tingnan nyo ang ibon. Daming ibon, oh. Oh, parang sa probinsya lang, oh. Ayan, oh. Yun. Masabit-sabit lang sila, oh. Oh. Parang sa probinsya lang, oh. Lapit na dito sa akin, oh. Ayan, ayan. Oh, oh. Witiw! Witiw! Oh. Dami. Malapit na, oh. Pwede na hipoin, oh. Dami nila, oh. Oh. Galing naman yan. Dito lang kayo sa akin, ah. Oh. Brut. Yan ibon, no.